Bokeh boni sai, borok hisanani halau kenya lei tonglai kaitone jari monsong jani jari. Takuk nrok oro nini nikoma sadi nini bu mung sadi kisah. Ani mungkai gogon singrupni ani telemura isan mungkai goksa bangkai ba saupatrai. Ke nini rugi. Bangkai Kalikumar para. Nini rugi ingmani ke. Bobo nrok rugi bomo. An rugi kan cerai. Hok sajaga, pokorok liga, mungkai yak sajaga, mungkai noni bohong rok cuilia. Enggak. Emne ke nrok boro jagarok thangkha oro phaya kosani nok oro bahake khoborok bu makha bono kisa saikna. Oro phaimani ke ani bekerja kerja tokoita, boni besaja, mungkin Parisya, bo abi orang payah mengangja, ke boni prison cover mana, orang payah ni sekarang dokter telemurawat pas bangka, naya mana amanya, agot awat tangka, agot awat las dingin kai. Sunaga filo khai nai nakha ungsa kare normal ni saja bagi jeng oino tongkna ni oro jeng u ani bekerja totoin bukti jeng kuar maman ba bini besaja ku hamin tinggal oro moni bukti jeng oro pakai boy baksa no pai emne ke ni mana nrok Kristania nable nrok takho emne ke mutai rok akon rok der laikha bewak pai bikha ko tok rok burathar laikha pun rok burathar laikha ta hai pana hamya ge tau or jaga sopai ni nisrai bo hai ma to ekdom susto belai ni hambai kai tor no dei nung Ephphata no tei bo ma hai hambai dernan musuk na ke bo ma hai sana kok musuk mane Sini takuk rok omah hai Hamya ang tong nai rok borok no nung bomah hai message rena musuh. Borok na ang message kena musuh. Jadi omah hai rugi ngyak pai tong kang kai ang borok no message kena musuh. Amte Ephphata center thang de omah hai ani serai ba orona hamu preman. Ke borok bo abai kena hamna musuh. Belai ni Hambai takuk nin serai jeung menukha Nugya Hamya emon ke ciri khogo boni bohok samarok sung saimano mane sung oroja nukmani mote engkha
haipano belai kheno nini sraina srangjak kahamga nukman bagai kaitono hambai tei songjak Ephphata ni songjak sini diari jekno sengani musugo mane bese kosto ma khaiga nangbo ni bagai bomai ke surikha kisa saikna Hambai katang kaitono jaraman mani bagai bo ang ko adino mobile bai tisai nyarang tong mani ta bo bohok sajagai je chiri khopuro ke tisai nyalak jaglia ang abu tabu nungmaya haipano dini bini kaisa saki bo oi Ephphata phai bono kaitor snamka bo tak susto no tongo bo matai Hamya romjagu ta romjagai amatai Hamya romjagai puke bo langkano dolamuna ke bo shiri guta getak sunimani bisinte bo ka kaitor lobjak thong kaitor lobjak thong kaitor lobjak thong kaitor lobjak thong hallelujah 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 asakna hambai